Neli men ke Angtong Ingti Kathar, lapen non APHLC along spokesman apotsi dengbomlo, lapen pini labangso talk show on Sixth Schedule pusi itum labangso angdeng irponlo, labangso chiput chiput along ilitum kachinghon nei asar J.I. Kathar, alangli ke president lo. Kardom. Lapente adunthu ilitum along nangchetongdunthu kehai Kursing Timung, alangli ke secretary organizing. Kardom. Pini ke itum theklonglo jo, ingdeng 67 an lo. Lasi apor pehlo le pen pen pini kechengsi ilitum kachingki kachethan pon kangtung labang ke lalo. Karbi akhei atum kesung pu ke chethan thepin ta kadokave ta chini hurlo, lake anuttin ta chethan hurlo. Lasi laso apor ahut ilitum kesung pen chepajokji pulo tangte jasemet pet ilitum la regionalism pu abang ilitum chepathepik nangji. Athe South anat ta ilitum langdamlo pulo tangte haladak ta la regional party mate regionalism pu ahormu abangsi dak chepathepik. Lasi la alanglitum alam aki tame jutang jubat tame thirklong pensi dak dobomlo South anat. Lasonsi non ilitum dak Karbi Anglong tame ilitum non amat apor abang ke regional party pi apotsi ongvaretlo pu laso alam abangsi non arjulo, rat atum arju hurlo, kemanghu lason dokoklo. Regional party do nangji, lapente regionalism abang the-o nangji pu abang ke chinilo, onglo atum chinilo. Sitame apotsi ongvaretlo. Lalo ma lalo ma pu laso kemanghu abang dokoklo. Lasi neli kachechar dam abang lalo, Karbi Anglong along non jasemet, non apor ahut abang ke regionalism pu langdamlo pulo tangte, neli kipu tame abang ke Karbi Anglong mate Sixth Schedule angkang along jasemet pet ilitum Karbi lapen kaprek kaprek inglong aso pen anpar sitame hala hong pen kevang, hong pen kevang akechi aso atum si ladak nangdohup pen anpar ladak pirthe avarsai atum cherai laplo. Longle phelang, chojor cholan avarsai punon, lapente akaprek vote kejok, election kethur, lapu-an avarsai ilitum koson ma lason avarsai anke itum chipi laplo. Lasi regionalism pu non amat pudamji pulo tangte halaso akesung, non laso akesung aphan kosonsi kachepajokji ma, laphan masi arlen dam nangji pusi neli mang mathadamlo. Lasonsi kopi apotsi non regional party hini kethom dokok ma pu alam masi neli kapale dam kangtung. Kalang, kalang lo. Pulo tangte ASDC dolo, non jasemet pet abang ASDC dolo, HSDC dolo, lapente non APHLC pu ta dolo. Lasi kopi apotsi la hini kethom dokok. Laso along langdamlo pulo tangte APHLC pen kamatha ke lahenlo. Keche aso atum avote ingthan nangpo, chojor cholan alicense abang ta ingthan nangpo, longle apatta ta ingthan nangpo. Lahaihui mate inglong aso atum along ke ajat avarsai ta chuthi dunde dun nangpo. Lahelo APHLC atum jasemet pet kamatha. Kemang. Kemang ke. Laphansi nelitum abang ke regionalism pu abang ke kamatha dam. Lasi laso ahormu akaprek aparty atum jongsi nangkroidun un-e, deng un-e pulo tangte nelitum ta labang ke kroidun thekthe mate compromise un-e. Un-elo. Laso ajoksi pini APHLC ke akaprek isi kaparjap akenang dokok. Athe atovar, laso atovar dam nangkok. Dam nangkok. Athe laso akemang nahok bangjok aparty ta pini arni nanglitum ta kadokave chinilo, ningje dak hai abang ave, peklek tok dak hai abang ave, mate kroi hai abang ave. Ahut sitame laso aphuthak, mate 24 plus atum chesong bom ahut. 24 plus kachesong jasemet pet ke voter list along keche amen ke ingthan nangji pusi ke jasemet pet kachesong. Kachesong. Lasi laso aphuthak nang HSDC along dobom ahut laso alam ponlo pusi arjulong. Lasi laso alam rat aphan thanlote chini pu ya sir, lasi nang laso aphuthak ningje tha. Laso alam abang ke lapulo, nelitum aphrang PAPA pulo kedo, lapen halapu CPIML pulo kedo, chethak phun. Lamasi regional party isivet nangji pusi 2011 aningkan assembly election aphi neli supporter atum ta nang-advice lo. Nang-advice atum do, lason, isivet papedo nangji pu, nang-epu atum. Neli amen pu un, George Rongpi amat ta lo, lapen la Richard Tokbi amat ta lo, lapen ke, Kurusar Timung amat ta lo, an kaprek kaprek la kamatha peme peme atum, alanglitum kamatha thek atum. Halaso ahut neliphan nangchoningrilo le la, party isivet nang regional ke pu. Lasi neli aphrang kehang ke hala Diphusa pu meyong do, BJP amonit aphrang ke, alangli, MLA ta contest dunlang arkom. Lapen ke, Chomang Kro kehai aphan ta neli, choningri lasi netum bang kethom le tot chom kali seta, kaprek kaprek pen netum chingvai. Laso chingvai, alo kopuson pale si, alo pelele la kachingvai kaching ahut ke, elam pen chot ana. Lasi neli, Doctor Jayanta Rongpi along ta batai batai damlo, lapen Holiram Terang kehai along ta batai batai damlo. Je itum, chelangpet nangji pu. Lapen halabangso chelangpet nangji pu pusi, arnisi Elvin Teron akehai lapen ke Jotson Bey akehai ta neli along vanglo. Neli hapu, Rongthe-ang pulo ma pilo ma anatthu kedo ahut. Neli mu ahem kedo ahut. Hadak vanglo, pen netum chingvai lang. Neli mu ahem kali, Teron ahem kedo ahut. Haladak chingvai lang, lapen, itum chelangpet nang, nangdun nangji pulo. Lasi neli ta ning arong-olo. Lapen laso klembom, klembomsi ningvesi abatai batai keklem aphi, kachoningri aphi, Doctor Jayanta Rongpi akehai lapen Holiram Terang la banghini akehai aphan, banghini aphan neli pachetongsi, Jayanta Rongpi akehai ahem an chulong ra, churapetlo netum. Churapsar. Ajo, churapsarlo. Lapen la aphisi Elvin Teron akehai atum aphan ta ako choningri thulo lapen ke Elvin Teron akehai atum neli along neli circuit house do laso neli hem avelang. Lasi circuit house do latum bang 21 mejong kevang. Neli along. Mesen neli ta ning arongpiklo. Lasi chingki chingkilo lasi ako neli halapu abang ke neli Jayanta Rongpi lapen Holiram Terang netum bang kethom abang ke kachelang tanglo, kachekroi tanglo, lasi netum bang kethom pen lo toklo. Netum anatthu pen kopisi keklem nangji ma pu toklo. Non ta kopi neli along do. Lapen, lason thakthak si Elvin Teron akehai atum ta toklo. Lasi ako Jayanta Rongpi akehai ahem, hala conference hall do alangli hem. Haladak si ako chetongpetsi, halatum alanglitum akagos lapen nelitum akagos ta porhelo. Nelitum akagos abang ke neli si kaporhe. Halatum bang anu prek si porhe. Lapen ako chetongthu sinang pulo. Amat la chetongthu sinang final itum chingvaithu sinang pupe ako, final chingvaithu the ako amat, Elvin Teron akehai atum abang, hala kopu mejong party ho, pinchongdet. Halaso chetini thudetlo kopi Kalau ASDCU masa. ASDCU kalilo la non aphi, kopu mejong det la, HSDC keman me ako, lapu jo. HSDP. HSDP pulo, HSDP. Kalau HSDP pulo sa. Lapulo ne pilo ne, HSDP do. Alanglitum pinchongdet, lapu. HSDP dolo. Lake non Jayanta Rongpi akehai Holiram Terang akehai aphan le arjudam seta lake nangthan unji ahok alam lake. Lapu jo. Lapen halaso a-note ketok ta, Jayanta Rongpi pen neli banghini tot chomsi ketoklo lake. Halaso a-note abang ke. Lasi la, regional party isivet do nangji pu abang ke lake ahok non anta ninghang lake. Neli amat ta. Ninghang lasi chu la HSDC pen ASDC chebahakdak ahut la aphi, kopoma Peterson Rongphar akehai lapen Gulson Bey akehai la banghini atum ta neli along vang lake. Chingvailo lasi netum la kevang chot kali along aprek le chetong seta netum chingki. Je itum chelangpet thek asonte mesen po hedi pu. Muthe neli abang ke nangdun abang ke sungkrunglo lapu nanghang hepin ke athema neliphan nangka-expel ke mati di. Neli suti si ke-en, HSDC pen, lake nomar Holiram Terang kehai lapen Doctor Jayanta Rongpi kehai aphan le arjudam seta nangthanji. Neli ahem methang si kedam, suti nangpitha pu. Suti ke-en athe ke la nelitum ha case file nangkok, ha High Court along. Athema hala case file nangji Sixth Schedule kapangtangji akam pu abang ke alanglitum nangchekroidunde hoi lapu ye. Anke lasi neli inutpet. Seta neli ke case file detpo pu laso ahut. Amatsi neli inutpet e kalidetlo laso ahut. SSIC atum nangdun, SSIC form detlo, lapen alanglitum pen, lapen ke UKSA nangdunlo, lapen ha PFP pu atum nangdunlo, la Peterson atum amatlo. Lapen anu kaprek kaprek atum nangdunlo, nangdunbomsi 24 plus kacheplang-ilo. Te latum laso ahut, halaso ahut ASDC atum pi pulo, pini nangpudunde ma sir? Halaso ahut ke ako nelitum directly ke nangpudunde. Nangkroidunlo ma de so? Nangkroi ke nangkroidunde. Lake nangkroidunde ke lapulo ho. Alam ding-o laheihui he. Aningkan ningkanlo pate ma jo. La MLA election dolo mati. Amat lata nelitum chepedukpiklo, neli methang amat ta lo, la Karbi Anglong adang si thu ke phurilaplo neli la constituency phli thu ke neli ta inutvet ta neli damlo. Neli gari methang pen pet, diesel akhoros kadokave neli methang inutvet tame lapusonsi neli dam, ka-canvassing ke. Lasonlo jo keklem. Lapen ke seta hala sodet pen hala Doctor Mansing Rongpi ke resign thudetlo. Resign. Anke ako by-election dothukoklelo. By-election ta ako tirun thuvatlelo. By-election neli nomination chohangdun he. Longledetlo, lapen hala MLA election ta nomination chohangdun he. Ticket chohangdun seta longledetlo, seta neli ning oi-e. An alanglitum chedanlo, neli rapdunlo. Lapulo jo. Rapdun mane, nangli abang rapdunlo, party, methang party pulo jo, matha ke. Rapdunlo bo? Rapdunlo pura lake. Lasi isivet papedo nangne pu thu ke lake, I think ilitum, nanglitum anta ning dokdeji lake. Ning dok, ning dok, ning dok lake, isivet papedo nangji pu ke lake, itum kadokave ning hang. Lasi chu Peterson pen Goldson atum kevang ahut ta alanglitum ta pulo. Alanglitum nangthan lamlo, pi apotlo ma itum aphan nanghanghedet pulo he, neli kepudun. Ba neli chot kali arkom anu kaprek ta do laso ahut. Netum aphan nanghangdet ta melo ASDC. Nephan abang ke nanghang sit, nanghanglote ne dunpo pulo laso ahut. Amathe nephan ke menmen ke nening hang ateng pen dunlo daklo, athema neliphan nang-expel pina. Lapu jo. Amatsi Goldson pen Peterson pulo, nelitum la top leader atum aphan pu ke pubomlo ti, pu jo. Hangnon pu, kroikredet pu. Langsi nangho puver titi pu jo, la Bey asangho lapen Rongphar asangho ta. Alanglitum ta aning me-et pensi ningje le, neli. Alanglitum aphan keputotji ning hang he, la ako keputot ta akam kali labang ke, ave, alam ta ave. Lapu jo. Lalo. Amatsi itum ke chonghongbomlo. Nanghangpo ma pubomlo seta nanghanghedet khangjang le. Nanghanghedetlo la nangkehang haihe abang ke eson vang neli amatha ke. Ilitum ke Sixth Schedule nangpangtang nangji pulo. Lapen ke Sixth Schedule ateng pen, Sixth Schedule paragraph 20 pulo lake tribal area pulo. The tribal area lapen lake constitution, mini constitution pulo lake. Reservation law kali lake. Lapu pulote lake vote kipi ta tribal atumsi vote pichot nangji. Lasi ilitum ka-demand ke di, non itum APHLC atum ka-demand ke, ba 24 plus organization atum ka-demand ke, la vote kipi a-list pen, voter list pen keche aso atum aphan amen than-et nangji. Lahelo. Athema lake Sixth Schedule alongsi ke dolo. Athema itum a-political power si nangkethidunlo halatum. Jakong lo he. Inglong aso ajakong lo. Inglong aso ajakong si nangkethidunlo halatum. La aron re pen si nangkethidunlo ta. Aron pen puson te lale asong napre. Ta aron re pen. Constitution pen angtan si dam lo. Constitution abirudhi si nangklemdunlo. Lapu jo. Lasi ilitum ke constitution ateng pen klem nangji pubomlo. Lapen longle abang ke lake Sixth Schedule pulote longle abang helo jasemet le. Jasemet. Lasi Patta longle apatta ke bang aphan ke pinolo lake, keche atum aphan ke, lasi kepitang anta lake law kalidet pensi law abirudhi si keklemlo apot lake, patta anta thanpilap, thanthulap nangji pusi ilitum kipulo. Kalang lang. Sixth Schedule te lale pupedet te lake ilitum Sixth Schedule pangtang nangji pu kipu aron ta ave lake. Aron ta ave. Lapu yo lason ni, mainly thuke. Lapu yo lasi lake ilitum mathabomlo lapen laso akam jongsi, seta non abang ke, la APHLC kedo nangkok athe ke lapu helo ho. Hala HSDC atum ta, ASDC atum ta, CPIML jongsi dolang ponte CPIML atum ta, BJP thuke lake alam nangningje thu jokplotlo, lapen ke Congress atum anta, la Sixth Schedule ateng pen, Constitution ateng pen, akam klem nangji, keche aso amen, political, voter list pen than-et nangji, lapen halatum alongle apatta than-et nangji pu alanglitum ke nangningjedun haihedet khangjang. Haihedet. Amane alanglitum ke, inglong aso atum ajakong, a political ajakong, la inglong aso atum along pedochot nangji, thoi aso keche atum ke nangpithidun long nangne pu alanglitum ningje haihedet. Ningje haihedet. Ningjeje te Karbi atum aphan kaningjepi abang, Karbi atum aphan keraipi abang ke avedetlo. Avedetlo. Lasi ilitum, laso alam arjap sisa, nangkoklo. Isi alam dak latum lasi ningje bom. APHLC do nangkoklo. Latum along campaign dambom. Neli ekdom theklongpik anlo campaign ta, at ani seta Howraghat ta vanglo. Howraghat. Howraghat ta vangbomlo. Alangli CM ke keningjelo, autonomous state pu alam keningje, MOU, MOS. Pachunji aphan ke along ting amei along ta alangli ningjelo. Non alangli campaign alongsi laso alam keningjelo. Election campaign alongsi. Sitame Sixth Schedule aphan kipi pusi panungkok ne alanglitum kopi kamatha dam ne Sixth Schedule along abangke itum aphan abangke longle phelang pen chenglok. Itum aphan ke, keraikom do. Tane Sixth Schedule nangne pulote longle phelang nangnelo, political right nangnelo. Lapen itum ajakong bang aphan kechehodailo. Autonomous state ke lake hadak ilitum tokdak, kadokave ta chinilo non abangke. Je Sixth Schedule jongsi avelo pulote keche aso aphansi longle kehodailo. Lapen autonomous state longlok, aphi jongsi itum Sixth Schedule chunche ako jongsi autonomous state longlok pulote lata keche aso atum aphansi itum kehodailo. Jakong ta dak jalo hadak ke komane keche aso aphan, longle patta pi longle, vote thur longle pu abang hadak ke tokte. Sitame alanglitum abangke matha je Sixth Schedule aphan panungkok si pini abangke lasonsi ha campaign along kepon. Je Sixth Schedule abangke panungkok council ta Sixth Schedule ajoine si pini abangke council ta kedo longlo. Ta pubomlo Sixth Schedule, Sixth Schedule akam itum klembomlo. Te klembom pulote iposi bangso thurlongloklo. Bangso iposi thurlonglok. Election thurlongloklo. Longle ta namlongloklo. Service ta klemlongloklo. Pini beha bepar ta trading license ta bang. Pu kalilang. Trading license ta ave si non ta free course pensi Karbi Anglong angtan pen chenglok atok ano anta abangke akejoi pensi non ta beha bepar klembom. Non helang neli chingkilo inut amun pen ha, Arunachal asor. Hala dak ke trading license ke tribal amen vek nangthu. Te ilitum ta so Sixth Schedule abangke isivet lo timati. Sixth Schedule pulote. Sixth Schedule ke ilitum abangke nangkeraipi abang inglong aso atum pachingthur nang. Latum kilu kelom pen chenglok kadokave. Kecharli pen chenglok, political right pen chenglok, pini ilitum, voreng avarsai keklem pen chenglok, chotiki pen chenglok, adak pen le pachingthur nang pusi ilitum aphan ke laso Sixth Schedule nangpilo. Seta pini BJP a government pen chenglok, hala Congress a government pen chenglok, dolo, chethan nang mathai dolo he. Tame alanglitum ke pi apotsi so Sixth Schedule alam ningje ahedetlo. Laso abangsi neli ekdom matha dam anta sungpik ason lang. Kopi apotsi Sixth Schedule alam ningje haihedet ma. Komat aphansi kaphere ma. Lasi ilitum anuttin ta riso jang ma chini nangji. Sixth Schedule ningje, Sixth Schedule alam ningje haihedet atheke, tane keche aso aphan abangke arplung tungte pu alam abangsi neli kematha dam. Nanglitum kopi tong puji ne, chok ne chokche ne alangtum than tha, Ingti Sangho abang. Neli ke la aphrang laso ilitum akachesong 24 plus organizations along dobom ahut sitame, methang methang arong si damlo he. Methang methang arong si damlo. Halaso ta neli rong rup, rong asar atum pen, amekar atum pen, kadokave pen ta chingki chethan longlo he. Election apor ahut, mo election apor kevang ahut ilitum kadokave ta manghu nangne. ongdung adim a-election amei mate campaign ahut ke-ongdung atum ke sapimar atum chejeng chejeng apot la tangka kehang. Tangka kehang, kopine dongkol kehang, kopine ring kehang, kopine kaprek kaprek lasonsi kehangsi chethor chethor titi. Sung-olo, neli chinilo, laso alam abang chinilo. Seta la tangka 600 kehangdun pen la ni ko-anlo chopo laso tangka. Lake ni, ni ba? Thom thom si chui la, ni thom si chui. Sitame aphrang alam, aphrang alam amethang, alangli methang akai alam chematha nangji lapen te asomar alam chematha nangji. Lasi neli kethan lapu helo. Election apor ahut non jasemet ilitum akenangsot kopilo. Akenangsot ke ilitum alongle phelang kadokave bang arideng damde nangji. Lasi election apor ahut nanglitum karjudun nangji ke kechengsi ke ring dongkol la kalilang. Hala abang aphi pon chetha. Aphrangsi karjudun nangji abang ke nanglitum Sixth Schedule ateng pen voter list along keche atum amen ingthanji ma. Trading license ingthanji ma. Longle patta ingthanji ma. Lahai hui si arju aphrang nangji. Lahai hui arju aphrang pen latum ningje hai ma he. Haladak ningje hailo pulo tangte ongdung arat athengno ningje hai ma he. Media athengno ningje hai ma he. Election a-manifesto along tok hai ma he. Lahai hui ilitum arjudun nangji. La-ansi ilitum mek kephrang aphai along hadak dodunji, conscious pupu he. Lason arjudun thekthe pulo tangte ilitum kali lake, lele nahok ta. Athema lapu chejeng chejeng pen lok ke ilitum ephrang non kevangji arni ke itum chepathir thip un-e sa. Neli kachini ateng pulo tangte. Lasi la non jasemet pet neli kachiningri kangtung abang ke, nanglitum langdun ding tha. Kadokave ta non along ke mobile ta kadokave itum free internet kadokave ta kejoi pen long. Lasi nanglitum along tin amei along ta nanglitum dun tame. Dun pen haladak arjudunnon. Komat a-party si kopisi kaningje ma. Lapen la APHLC atum leaflet kaselam do lahenlo ho. Leaflet do lapen poster ta do, nelitum arlo kopine lason arlo pen klemjoi pu ahormu asap ninghanghe. Asap ninghanghe lapen te constitution along kopisi kedo ma laso abang ke ningje daksi kangtung. Lasi non jasemet pet rat atum kelangdun nangji abang ke dak Sixth Schedule arlo kedo inglong aso lapen te tribal mate inglong aso atum aphan, Karbi lapen inglong aso atum aphan kaningje dak hai, apharman kaningje dak hai a-party komatlo. Hala abang nanglitum lang pangchingdun tha. Lason lo, lapen te non adunthu abang ke lahelo. Ilitum amonit atum, ilitum jasemet pet Karbi atum lo he. Karbi atum lo. Non Bharat mate India kachari bom ke BJP. BJP kachari ahut isi kethetan akaphere meme ke Citizenship Amendment Bill. Bill. Kalang. Citizenship Amendment Bill ajoine pen Ohomia akhei atum, Karbi atum aphan kangnekdun atum, amethang atum ta reng-angjang angdeng an chesong nanglo. Chesong nang, konglong nanglo. Konglong nanglo. Pulo tangte isi kaphere meme kachechak un-e nai la asi isi a-bill lo. Ilitum ta laso abang dolo. Oh, laso a-bill lo. Laso a-bill si non ephong election haidet lote laso abang ke reintroduce. Mate parliament lo laso apot, laso apot kepon thuji. Puthot kepon thuji aphan atum chesik-et lo. Chesik-et lo. La ningje dak. La ningje dak aphan ta puthot ilitum a-Karbi atum pi apotsi chejeng chejeng, pi apotsi la kachetudun chethor chethor lo. Laso alam abang do. Lasi, laso alam neli ajahak ongdung atum aphan arjulo he, pi apotsi nanglitum dunbom lang pu neli arjulo. Haladak neli kelong abang lapu helo. Lamthe kelong abang ke nelitum ta chumo vedetlo ti. Nelitum ta chumo vedetlo kerengdun nangji aphan pu. Kalilo. Kerengdun nangji aphan nelitum ta do, abi dun nangkoklo. Ansi nelitum ta rengdunpo, esomar esomar do school charlibom a-fees pini ne pini lasonsi ningje titilo he. Te nangliphan isi laso alam dang ta puthot neli arju chudetpo. Haladak duntoi along ke komane kechumo vedet le kedo kali dak. Komane kecharli dopik kami do. Te halatum pi apotlo matha thekthe te laso aputhak nangli isi bak than pachin tharap tha. Kalang. Neli ladak isi neli alam ningje damtung, mane example pusi pupo. Ladak isi Karbi achoi. Karbi achoi ongdung atum avedet titi he. Neli arjuju. Karbi achoi pi apotsi nang nam-un-edet dilo, nangli nam-un-edetlo pu. Tangka avedet titi, chun ado, anam sopik masi nam-un-edet titi. Amat neli arjulo, ante neli ha inglong atok nu damdam, halake ari kong ta dakrang dakrang atum anta Karbi achoi do, te halake atangka dopik potong la chena, dokoklo ma Karbi achoi. Kali abinong abangke ining hang nangji. Ining hang nangji, ining hanghe pulo tangte laso ahormu abang itum akekeng atovar dam un-e. Lasi choningrilo, ilitum la nini nithom kerengdunji aphan ilitum party aphi aphi kedun abangke lake ilitum che-o nangpo. Che-o nangpo. Ekai isi lapente non ephrang kevangji a-OB atum apharman abang ilitum la charsi lun la nini nithom akesung abang ilitum charsi lunsi non kevangji arni an abangke chepajok nangpo ilitum. Lapente non adunthu abangke lalo Karbi. Ya, ladak abang ne isi kepudun kangtung. Hala ilitum aphan kapecho longle ke lake la abidi ave pen papidunvek nang pu. Amethang apran, amethang akhei atum apran dampo seta kecholongji aphan papidunvek nangpo aphansi la Karbi lapen inglong aso atum aphan kapangchir. Kapaduk. Kapangchir chenamnamlo la. Bongo Sena lapen Bongo Sena atum lapen BJP atum lapen Congress atum lake keklem chenamnamlo lake. La apot hala bang keklem chenamnamlo pu chinitangdet aphi ke ili ke dunthubom nangnelo. Kalang. Mane ili ingchir seta chedan bor-idet dete lake itum jok un-elo lake. Oh, laso alam ne, ko dak chedan un-e alam ne lingji po desa. Mena hijan ke chi-unchot ilitum Karbi angbong ke. Lasi mena hijan chi-unchot pulote lake Karbi akhei along isi kachingthur kavedet ason si thekdamlo. Kosonlo. Ilitum kachedan nangji ke Karbi angbong le chedan nangji kali. Hala komane ilitum non pudamdetlo keche aso atum aphan ilitum non chesongbomlo. Je election amen pen, voter list amen pen than nangji pusi ilitum kemangthiplo ti mati. Lasi ilitum angbong chi-unchot ke komane a-CM to komane minister ta lake amena aphansi, amena jongjong aphansi ale chingthur chotpo. Tame khei aphan kachingthurji abang ke hadak ke angthek ave. Pini BJP along doprong a-leaders atum ta alanglitum ta matha nangji laso alam abang ke. Alanglitum ta osomar do ke hadak. Pini ilitum konane pholok pulote hala dak ke komane BJP asomar ma, komane Congress asomar ma pu ke hadak ke nanghok he. Lahenlo emena akhei angbong jong chi-unchot pulote lake Karbi akhei. Mane inglong aso akhei ke kachingthurji abang ke avarsai avedet ason thekdamlo. Neli amo alangli kaningje alam along neli ningje dun tunglo he. Ilitum la arnisi nini kerengji aphansi ilitum party aphi dundun mati di. Oh, ilitum ongdung he. Non election apor lo ongdung neli kiputot pu alam kali, sarpimar atum chepeng, chepeng, chepengpo la ihin dampo kehang dam, ihin dampo kehang dam. Asor mu dolo mati. Ladak neli munthi ding titi. Lapen kaprek atum munthi lone, munthi lone neli asor abang chinine lang. Seta ilitum kopi apotsi chohang dam nangkoklo. Laso alam abang munthi nanglang. Kopi apotsi chohang dam nangkoklo ma pu charjulo pulo tangte ne dukvok. Pi apotsi ne dukvoklo? Malo dak council kachari. Malo dak government along malo kachari ke. Authority. Hala government pu ke dak kedo akhei atum aphan, dak kedo akhei atum aphan arat aphan kangthurpon, kapituk jokphlotji, mate amethang kapachar japthipji, bang along kapachohang jokphlotji aphansi dak sorkar kebilo ke, government kebilo ke. Kebilo. Lasi nangli chohang dam nangkok pulo tangte konatne konatne nangli keduk nangkok athe dak dolo. Kopilo kechokche ma. Kopilo kechokche ke. Pi apotsi nangli charjap thekthedetlo, pi apotsi chohang dam nangkoklo. Nangli chohang damlo pulo tangte hadak mesen a-government jongsi hadak do pulo tangte halaso a-government nangliphan kosonsi nangli along kaprek chohang dam jokphlotji ma halaso abidi nangliphan nangpidun nangji. Nangliphan nangpacharjapji aphan. Isi alam lo he sir. Chojor cholan ahin tame nangliphan nangpathirthipji aphan nangliphan abidi nangpidun nangpo. Jakong nangpidun nangpo. Ansi nangli thirthippo, chohang jokphlotpo. Seta hala non a-government atum abang ke aning kehang abang ke la kali. Nangchohang bom nangji. Bompo. Halaso amonit nangli abang ke charjapjedet nangji. Athema nangli charjapthipje dak nangchohang hedetpo. Nangchohang he pulo tangte nangliphan neli nangli ri nangli keng abang ke nangkok un-elo. Nangli vote abang neli kelong, ne kelongle ne neli chiputhekthelo. Jo laso apot abang. Lasi nangpiduk bomlo, nangpachohang bomlo, nangliphan nangpiduk bomlo. Lapen ilitum ha edi keng abang ke nangkok bomlo. Bomlo. Lasi don atum ilitum la nini nithom kerengji aphan, kereng mesenji aphan la party aphi kedun kedun abang ke ilitum laso abang ke ington nangpo. Lapen ilitum methang kacharjap thipthekji aphan abang ke ilitum la akechok atovar abang ilitum dam nangpo. Pen la kapiduk-idet ta hedi. Non kado ita chethan jo la he. Ne BJP pu kachekrong a candidate, abinong ke BJP a candidate ta kali, la BJP a president ba BJP atum masi ilitum aphan nangthanlo. La non Horen Sing Bey ke BJP a candidate kali pulo he. Alangli ke Bongo Sena a candidate. Anke alangli ticket kelongji aphan bang kachethan jo ke akuti 100 pu bodi kepinang. 100 crore. 100 crore poisa ha keche a leader atum aphan pinangkoklo. Development tangka lo lake. Na, i Karbi Anglong atum apoisa lake, Horen Sing Bey apoisa kalidet ke lake. Kali BJP apoisa ta kali ke sir. Horen Sing Bey pu-an keplang ta kalidet, keplangji ko, alangli dormaha ko-an lo kelong. Lake dormaha lo, 50,000 lo ne pilo ne ana, chiklo ejon. Lapen ko ke MAC atum la masa. La na, ajahak do MAC atum ke la anta kali 25 vet bo. 25,000 lo ne 30,000 lo ne ana. Anke lapu-an 30,000 chiklo ejon long pen ke, la ticket kenam loksi kuti 100 pu ke un-edetji ke chethan ling ta. Lake la Karbi atum apoisa la tovar kaselam-i, lapen la school kaselam-i, lapen la Karbi atum aphan kejun alang. Kejun alang kepi, lapen hala sang kepi, laheihui apoisa si la khoros ilaplo ke, tovar kaselam-i, lasi la tovar ta non ta na ilitum theklong, Diphu pen Lumding adak atovar kaselam, tang ta tang pememe lang, non phuk-etlo ke. Kalang. Lapu la Manja pen Diphu adak lo ke sir. Manja ta ningkan isi ta damdedet ke di. Damde, yo, damde sir. Seta hala ilitum di Vothatlangso pen Kampur adak, bang kaselam atovar, lake non ningkan hini ta soselo ta elong ta phuk pepin lang lake. Mepik hangyang lake. Bang ha Nagaon district arlo. Tane la aning keheno pulo sir. Aning keheno, ya aning mesen puson de son kali ke sir. Karbi atum aphan kachinghon thekthe, kangtungte, lapen amethang aman ke, amethang akhei aman do nangji pu hedi, hala kachemathathe apot. Bang kadokave ta la Manja pen Diphu adak atovar nangtheklonglote, lapen ke Diphu pen Lumding adak atovar nangtheklonglote jok ta chini lake. Nangnek choi. Latum nangkangnek choi sese lo bang akhei ke. Ili Karbi atum aman asap ta do-i-elo lake. Oh, sir, ako isi alam ne chodap helang nelitum chethan de. Non la, lake neliphan lake alangli ke department musi nangthan leklo. Latum atum ni dhorna dotho. La non lam tejari alam de. Lake keche aso si pulo tho. Keche aso masi ningje veklo te nangtum unity kave apotsi pini ke council along pini ke treasury along tho la-an a crore crore tangka corruption otho. Atilup bo kelong dam. Oh, lake tum laso chodap helang sir lake department amonit si alangli ke, kopine alongsi klem ho. Gra la block department alongsi klem. Chodap helang alangli nangthan neliphan. Nangtum unity kave apotsi pini ke corruption along pini dharna donang pu anta 30 department amonit ke only department ke block atum chatho sir kedo. Kalang. Lasi, lut ta vetho. Lasi non ta ilitum labangso TV channel pen, labangso talk show pen ilitum ke demand lo. Je labangso enquiry, government atum enquiry pakka nangji, council, lapen ke council aphan enquiry nangji. Enquiry nangji. Athema council apoisa ke la. Council apoisa, council pensi laso bill heihui kedam ke ante. Lapot kopi apotsi council atum athik apor pen la bill loledetlo. Athema haladak council arlo ta, haladak ta poisa pipe te bill ta pass pipe lapu haladak. Kalang. Lapusi hala treasury along ta keledet huplo. Hala medical along ta sir, medical along ta sir. DA kelong idolang 1 year support hai. Lata ako non abangke 6 month pichot kedamtang. Ako ne kachini ateng ke poisa ta akele draw det pu majong. Akele draw det anke lapusi non keneplo pu bodi. Lapot lake la akele ke draw ke athik thete la non election ahut campaign. Poisa, campaign aphan ka, monit atum aphan ghus kipiji aphan loksi la, akele draw detlo rokom lo. Lapot lake ilitum labangso talk show pen itum demand lo je Assam government lapen ke dak, district administration atum ta lapen India government ta lake inquiry peme nangji lapen ke CBI inquiry nangji. CBI inquiry nangji lapen ke kechokche keklem atum aphan hasti pivek nangji. Ingsai vek nangji. Ingsai. Ingsai vek nangji. Alo. Lapen ison alam abang halaso, mo pen chethan hur titi, Oh, ye Kilangsak village council alam. Village council alam ni, aphrang isi laso aphrang ni ningje lang. Hala alanglitum non kedamtang non lo kevang bomji itum MP election alangli BJP candidate Horen Sing Bey alam neli ningje lang. Alangli abangke, alanglitum along cadres do tahai he. Karbi akhei aphan isi kerai komlo he. Ahut isi ke. Sami ilitum aphan akeme si halaso ke alanglitum kachesonglo he. Ilitum ta ningje thelo, je netum aphan nangrailo, pu abangke ilitum halaso ningje thelo lo. Neli ta ningje thepik halaso ahut. Neli ta kedo kedam ta neli ta ekdom. Ini pik anlo. Sitame pini alanglitum habit pen nangchondet aphi abangke ilitum Karbi akhei aphansi kerai avedet asonsi ne thekdam long. Kosonsi thekdam longlo. Non council alanglitum so order pidet pen anta alangli abangke klemkang haihedet. Hala jitu drafting committee chairman ilitum case kipitanglo di mati already. Court pen order dolo. Lapen lasi court pen order dolo he. Alangli abang laso aphuthak pi apotsi klem haihedet ma. Lasi alanglitum neli ta charjulong papi pra do he. Neliphan ta nang ahut pen nangpupu nangtum ke kopilo Karbi akhei aphan keklem. Lason ta dodolo he. Alanglitum ke ningkan 12 lutdamlo. Karbi akhei aphan kerai aphansi. Sa nangchonphlot abangke Karbi akhei aphan kerai avedet. Pini alanglitum MOS sign lo. MOS sign det aphi abangke Karbi akhei aphan kerai kali, Karbi akhei aphan pini kesung anatsi dambomlang. Laso aphuthak ke alangli Ingti Sangho ta chiniji bo. Sar ta chiniji. Nanglitum chinili chokchedet tahai ke le dokok thai konane konane. Lasi laso aphuthak abang hala Ingti Sangho abang le ningjelo. Lalo, neli ke puver titi laso aphuthak abangke, neli akaprek, ahin nangji pupo he. Non, itum a candidate aphan langdamlo pulo tangte, itum kachini nangji abang lalo. Mane aphan kasorsa pu alam ta kali, mane aphan kiputot pu alam ta kali. Ahok alam ke ilitum patu ne, ahok alam ke ahoksi dovetpo. Lalo alam abangke, chuheta neli ningjelo. Autonomous state, non, BJP. BJP pen ke autonomous state hangji pusi kaningje mati. Manifesto along chetong. Oh, chetong la. Autonomous state hangji pusi ningjebomlo. Lapen te, CEM tame along tin amei tame ningjelo. Ta neli karju kangtung abangke lalo aphong tin ta neli arjuverji lapen arjupikji la. Sixth Schedule aron ateng pen, Constitution aron ateng pen, ilitum ladak emethang a council kachari aron cheselam un. Ti emethang. Ajakong. Ladak ke bang jok ta pini nangchejokdunloji mane het hut pu kipuji lapuson ta ajakong avelo. Emethang si ajakong lo. Inglong so le he. Ti neli keklem unvek ajakong pen neli klemkle. Di neliphan ajakong nanghodai kok seta neli klemkle. Pulotangte hau la konat ne ha Delhi damsi hadak kehang dam nangji apot longdam thekji ma la. Long nelo ke. Ma, aning hangji ma la. Hanghelo, hanghelo. To laso alam abang ilitum arju nangji. Rat aphansi itum ilitum arat atum abang pi apotsi laso abang arjuji det tilo. Lam thanpo speech mate, bang lam kejai along arjudun varet, arjudun varet la, arjudun ding labang kali. Ilitum kadokave aning arlo ta, ilitum kamatha ajakong do mati. Ilitum kamatha ajakong pen ilitum arju nangji. Arjudun hor nangji. Arjudun hor nangji. Pi apotlo selam det ke. Latum keklem mesen ke. La ilitum, khei aphan kacherai kom aphan ke. Pi apotlo nangtum klem ahedet la. Laso alam abang laso abang arju nangji. Hala dak kethek kere atum ta do ting Ingti Sangho. Hala dak kethek kere atum ta do-olo. Ta alangtum komat aphansi kaphere hadak meeting kedun prong karjapdun prong kangdun prong atum. Pi apotsi hala candidate aphan arju ahedetlo. Je nanglitum kopi apotsi laso aphuthak klem ahedetlo pi apot arju nangji. Laso abang rat atum ta chini. Hala BJP along non dun prong, dun toi, dun toi, dun ta arju hai nangji ke. Arju hai nangji. Alangtum ta kethek ke. Chepaklang nangji mati. Kalang. Neta inut inglong aso pu abang neta. Alangli neta Karbi pu abang chipuchot chokche. Neta tribal aso pu chipuchotche. Ne tribal pu nephan nangkerai, kopilo nephan nangkerai. Halaso abang alangtum aphan arju hai nang. Kalang. Ne laso akarju hai he ke he. Mo pen alam si chirui lip hai. Oh. Pini chohang nangkok. Oh. Chohang nangkok, chiki nangkok. Jo laso abang ne pini ethe abang arju det. Arju phlum lote aning nang-oi dakpo, aning nangthihakpo, anke ne thangta abar sai ta longdundetpo. Kaphere lo. Laso kaphere mati. Lasi laso abang ili chohang nangver, chiki dam nangver pute laso kaphere ke lake, kai sita jutjelo lake. Jutjelo laso abang ke lake. Jo lasi nang laso. Men nang si ave pulote. Lasi ladak pen chipejok nangpo abang. Ili methang democracy along ke methang si jakong lo mati. Jakong ahok lo. Ne candidate aphan ne kachor chudunji aphan ta ne jakong ave pulotangte ne abang ke laso adim abang ke neli abang ke neli ardi avedetlo. Jo lasi anuttin ta ladak ke ilitum rat si jakong pulotangte rat along ili dovek atum abang ke kalang mati ardi do nangpo. Jo laso alam abang lo he. La lo kechar along ta do do. Lasi la UPDS atum ke lasi lo keklemji kali, election council alo, council election kapedo pen voter list kaselam alo kapedoji kali. Dak alanglitum MOS 2.5 alongsi dak pudet. The responsibility of conducting elections to the KAATC will be entrusted to the State Election Commission. Alang, ala, arleng alam la pulo, je netum Sixth Schedule ateng pen ke netum ajakong do, la council a-election kapedo, lapen voter list kaselam ajakong netum do, seta lake netum en-elo labangso ajakong ke, ha Assam government State Election Commission le pacheraidet anang labangso ajakong ke pusi ladak MOS along la paragraph 2.5 along dak ketok do. Chobai pulote. Oi, kachobai pulote langhur tame kadokave ta. Dak 2.5 along alanglitum klemkle pu. Lasi non Horen Sing Bey ke drafting committee a-chairman, lo selam nangji pu alangli ke selam longlelo. Athema alangliphan ako arnisi heta pulo, ladak 4.3 along ako alangliphan ke ari pen kokling lo ke, lo aron ari pen. Rosi pen le kok kali, aron ari pen. Si ke kokling alangliphan ke. Ladak alangli hala lo ta selam longlelo. Lapen MP le haithudet seta alangli ke ini todun lun chot anat pu thang nangji ailo. Ningjeji development, development pu ningjeji. Komat a-development aphan ma labang ningje thuthedetji lata. Halabang atum aphan kapadevelopji aphansi ningje dunthu chot le labang ke. Isi alam lo sa. Seta development pu chot ta hedi. Kitap along ketok do. Nang an pen chot ke reng un-e monit ke. Kaprek nangjilang, ehonman ta nangjilang, a-political power ta nangjilang, ining ahang pen keklem un hala ajakong ta nangjilang, la-ansi monit atum reng unji. An pen chot ke cholok pen ke reng un-e. Solo drafting la ningje thulak sa. Hala dak ke inut regional amonit ta do sa. Regional amonit alangli men ta neli pini sung nangkokpon, Dhorom Sing Teron ta inut intellectual lo. Alangli ta inut a-member lo, drafting committee a-member lo. Je laso aputhak klem nangji pu rat aphan, klem un-edetlo pu rat aphan pi pulo than haihedet. ASDC along ta alangli tong doni aveni linon mang pudamde he. Sitame alangli ta inut Karbi akhei aphan chinghon duk pulote laso aputhak ke pachun sirak nangji pu rat aphan awareness pon asonte neli ahin pen tame isi Karbi akhei aphan isi akhei meyang thek do ason neli thek damlo. Alangli ta ahon isi ke regional alongsi alangli ta kam keklemlo, MLA ta nangmanlo, EM ta nang, chairman ta cholo mang kesar lang. Oh, chairman ta cholo. Ai, klemlo. Klemlo. Alangli chairman ta nangmanlo. Seta pini alangli laso ke CSO aphan amen ingthan nangji pu along. Alangli ta Rule and Act, Council a-Rule and Act selam nangji pu along, alangli ta drafting committee along a-member lo. Sitame laso member abang ke kopisi keklem ma, keklem klem ma, ko-an angdengsi kedam ma rat aphan pi pulo than haihedet ke. Lake kopisi kachesong dam nonte laso abang. Halaso abang ke la itum abang ke no autonomous state, no rest, Article 244A ke constitution along stok daklo. Ta pini Sixth Schedule along itum aron kapaselam toi, aron kapaselam toi along. Bangke alangli laso alam aputhak ke rat angno lam jai dam haihedet ke kopima ne laso ke isi manghu meme ason neli thekdam longlok tisa. Alanglitum ke lasi kaphere, Bongo Sena atum aphansi kaphere to. Te regional pu ale dolang masa. Regional pu ale thangta avelo lake Bongo Sena asakor cheplang dundetlo alanglitum. Lasi lapu helo lapen hala, lake ning oi alam lo, anke non ilitum aphansi APHLC atum ke serious party kali tangho. Ilitum ke poisa avedet ili along ke. Lasi ilitum ke, tir-ang pen ilitum ke prosar longledetlo. Ka non election ahut ta. Ilitum poisa ave, athema ilitum ke methang ajakong pensi keklem chot ke. Karbi atum ajakong pensi ili keklem chot ke. Ilitum bang Bongo Sena atum ajakong pen ilitum keklem kali. Ilitum Bongo Sena birudhe si keklem ke ilitum ke ho. Lasi ilitum bang ajakong ke avedetlo. Lasi lake public Karbi atum anta laso alam ke non ke chinilo. Lapusi alanglitum ta chinisi la non election ahut ke alanglitum ta matha nangpo netum jakong avedet apot Karbi atum piduk thum muchot jela pu abang ke alanglitum ta matha nolo labang ke. Hala. Lasi, eson alam mo pen pubom je, ilitum non arjulonglo, BJP atum ta, Congress atum ta, lapen ASDC atum ta, non ke kangbura aphan kachiri, rong asar aphan kachiri, nonsi, non election ahutsi. Pu anajir keding alanglitum pi apot riredet. Ilitum ha 2016 aningkan pen ba la aphrang pen ta ilitum tokbomlo. Je kangbura atum aphan, rong asar atum aphan, servan kep atum aphan, lapen ladak, Mantai, Shyam atum aphan, Mukdulem, Ban atum aphan, lapen ke hala, Njang Tiru Vunia, Reng atum aphan, lapen Son Reniel Kehon, Rengma atum arong a-committee, hala alanglitum aservan keplo, lapen Chauhu Ban atum aphan, kopi apotsi aphrang pen chiriredet. Ilitum ke pubomlo la sorkar a-policy ateng pen, alanglitum alongsi poisa lodetsi, la rong a-committee atumsi kam papeklem nangji pusi ilitum pubomlo. Lapen ladaksi ilitum tok-anglo non ta. Laso ateng lasi itum lasi pangtang nangji pulo, servan kep. Lasi, so, rong asar atum si pangtang nangji pusi ilitum, lo ta submit pik hangjanglo council along. Lake pangtang nangji alam neli ningjepo sir. No. Nang kedun vet po sir. Oh, acha, seta non ke ilitum pangtang nangji pulo halatum ke ningje, nangningje dundepin. Keningje ke aphi alam lo sir, de. Neli so la ai, non election ahutsi keningje latum ke. Keningjeji ke aphi alam lo sir. 1986 pen a-movement nangklem. Neli ta bihek lang isi bisar kindar aron. Halaso ahut ke rong asar kepangtang ke aphi alam lo sir. Rong asar aphan ke kedong kesak ateng lo. Manpeng kipi ke aphi alam lo. Halaso bisar kindar ke branch pu ajat abangsi nangsengthu. Te rong asar aman dolang halaso ahut ke. Kalang, aman kepavir dulu halaso ahut ke. Komatlo kepavir ke. Nangli rong pini chebhong chengchek ta branch pensi nangbisarji. So-arlo atum pini alam dokok ta KNCA atumsi nangbisarji. Pulote Karbi akhei aphan halaso ahut pen ta isi akemang thek dolo ma sir te. Ave. Karbi akhei a-customary law dolo ma. Karbi ajutang dolo ma haladak pen. Pini jutang pangtang pu hadak ke avedetlo. Karbi atum akhei hadak ta ave. Rong asar masi aman ave halaso ahut ke. Rong asar ta dongthip. Neli ke theklong veklo lake. Neli ta kephodun vek abang lo. Habe Pinpo aphan ta aman pipe, Karbi Recho aphan ta aman pipe ahut pen ke, dak pensi, Dispur pensi dampo Recho aphan ta serplot apaksi kevi dam titi. Oh, cholo ingkis nang nang pini. Puilang video siang de. Aphuthak abang ke non la rong asar ta non si kachiri pu alam aphuthak abang ta neli kaningje ingtung he. Neli kaningje kangtung ma lapulo. Rong asar. Lapen te riso basa pu doji, ilitum ta, rong rup kosonsi kachari nangji ma. Kechokim lo. Kosonsi kejapon nangji ma abang ke thirklong mati aphrang abang ta. Jo laso abang, lasi non la servan kep aphuthak ta ong nutum arju he, servan kep kopilo pu abang karju dudu. Si servan kep pulo tangte, rong isi along, kechokim halo. Rong asar pen kechenglo, riso basa pen kechenglo, dak klengdun kengsapo kado kedak dolo he. Dolo sitame halatum aphan isi, kepangrum thu. Ya, alanglitum kejapon nang, isi ame. Atum chingrumpet pen, itum aphan nangkejaponji aphansi laso ke servan kep ke kedo. Itum kemanghu nangji alam thangta ave. Lasi, non apor ta dopiklo jo. Apor dolo. Apor ta dopiklo si itum, kejut nangpo pong dengan ta, vangjuilo. Lasi non kejutsi abang ke kiripji alam abang lalo. ilitum non election apor. Election apor ahut abangke ilitum ajahak atum ke pulo puji ho, NOTA jokji tangho, ne jokdunde tangho, pine lahai ne hijim ongho atum ta do. Sitame ilitum ining chibining abang lahelo. Non ephong ke jokpenglo pulo tangte lake ningkan, jasemet pet ke ningkan pho. Ningkan pho abang ilitum kesung chechak nangpo. Kopi ne lapen kepho laso, bone he? Kopi tong kepho bone. Lapen laso ningkan pho angbong kopi tong keklem ne, laso la keklem isi kechokche pen itum ningkan ekai. Ningkan pharo ekai tong itum isu kepho isu nai lo. Pine. Laso na kesung ta pholok tahai. Lasi jasemet pet Karbi Anglong kedo a-Karbi lapen Inglongso atum aphan kachiningri kangtung abang lahelo. Komatma Karbi apharman, Inglongso apharman kaningje dak hai. Mate latum apharman aphansi keklem chotlo. Ilitum political party lo he. Ilitum a-politics si kopilo, akaprek thangta avelo. Avelo, Karbi akhei aphan. Karbi akhei reng nangpo, Inglongso reng nangpo, lapen akaprek ke thangta chechar-un-edetlo. Chechar-un-edetlo. Lahelo. Chechar ingtungte. Ingtungte. Lasi don atum, rap atum, kachinghon Karbi aso atum, lapen Inglongso do-an sitame, nanglitum kadokave ta kamatha thek atum saiselo, matha-ikdun, Karbi apharman komatsi kaningje dak hai, ketok dak hai, keklem phlut hai, nanglitum athengno, nanglitum ta checharlo, lasi nanglitum le ingvai-iknon, lasi pini la ingdeng 87 along, chihu chiput along nangchetongdun, mate chingki chethan rap sar along, sar J I Kathar, lapen te kehai Kursing Timung, nanglitum aphanta neli akero pipiklo, choro parpiklo, lapen te la camera nangke-otdun, nangkelangdun nangchari abangphu, kehai Long Bey, alangliphan sitame neli ning aklong pen chorolo, lapen te laso chihu chiput angdeng along nangkelangdun, nangchetongdun abangphu bangphi do-an kadokave aphanta neli choro parpiklo, lasi kadokave aphan chorosi pini laso bangso angdeng abang ke toni koklo, kardom. Kardom.